Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorak sota parade hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohot dame siad debata amatta, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hatta nagabi jamita di pertanyaangata imana tersurat di 2 Korin 10 ayat 5 rodi ayat 10 laus turpukodo nagabi epistel tu minggu pawaluhon dung Trinitatis tanggal 30 Juli 2020 alani hujahama dihita songonoma didok hatan itu hatta ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan haporsiaw kamu sulik kitamuma dirimuna nasodita dahamudo dirimuna pabuan naung Yesus Kristus di bagasak kamu ai iesoi sadok nasotau dohamu alai dihirim rohaku tadomuna do dang nasotau hami alai martangiang dohami tu debata asa unang diulahamu agia ahana roa. Dada asa hami idaun na tau, naik kamu mangulahon na denggan di pangidorohan nami. Nangpe songon nasotau hami idaun. Aida nga dong gugun nami mangalo hasitongani, sadok makokop hasitongan ido. Ailas dorohan nami hamu margugu nang pegale hami. Lausod do tangyang nami naing gabi tugu rohamuna di bahini husurat songoni dinaholang do piau asa unang posi pabahekku dung roau marguru tuwaso nanilehon ni Tuhan itu au laho pauliulihon dada manigai ope alia karongan sailas marohamuna sai olo mahamu patuguon jala apoan sadama pikiran muna radutihamu madami asa didongani debata parholong roha jala pardami hamu masitabia mahamu marhite-hite umman nabadia nama nongostabi tuhamu saluhut akan nabadiai saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata dohot parsauran ni todi porbadia mahamu saluhutna ima hatani tu hatta. Hamu akadongan saha porsiaun mana dadiri tad dadirim. Om masada nama cai arga di nguluta. Siapakah aku ini? Molo didok akhlak Inggris rupa ni who am I? Ise duau. Hamu akadongan anggo mana dadongan da murado sian a sahat tujet buido tapatorang taringot tudongata. Dohok nasohea taparrohahon nasalilingod dihita dang luputi sian pamerengan ni dongata. Jadi molo disukut tuhita taringot tuibana buido hatop tapatorang sian a sahat tujet dari ujung rambut sampai ujung kuku buido tapatorang. Alai molo disukut tuhita taringot tu dirita sadiri disima raju jut gabe persoalan. Molo tung olo pesasa halaki pabuahu dirina rasongon nanido ni opue purus HKBP emeritus padita Dr. Darwilu Batu Bingidwe di salah satu buku nasinura nasida didok madisi gijang ni roha di bagasan haserepon. Di baheno puima di bagasa bukui lapatan ni namargijang ni roha di bagasan hasereponon. Adong manin nasada ama na merasa sial pakilalaan na ala malua pidong na. Pidong beo sian huru-huruan na. Sangadunin na dibereng amatay pidong nai songgop di tiang kawat pajumuran na sidey. Jadi dung di pajonok amataon lahu manakup mamitur habang mapidungi tugarasi ni mobil na. Di ida amatay ma nin nanunga ditaruh ni mobil sedan Corolla nai pidong na nahabangi. Nangek-nangek ma naing ditakup.
Mamitor habang mamuse tu tarup ni mobil na merek Innova. Duk songoni berusaha dua matai muse laho manakup. Siani habang mamuse tu tarup ni mobil na merek Suzuki EPV. Lau siani manin na litun dang binoto manang tu dia pidong nai habang. Jadi molo tapamana do hatorangan ni amata nama gua pidongi sasitong na dang apala kesialan nama gua pidongi ibana dangi na naing dohonon na alai na naing pabon na secara tidak langsung naung tulu do mobil na di garasi ima di do opiru pani gobaran ni hala na margijang ni roha di bagasan haserepo. Jadi molo tungolo pe sasahalaki pabuahu dirina rupani hirasongonima di do opue purus margijang ni roha di bagasan haserepo. Datu ngapala pidong na namagui pidong na nahabangi nanaing pabuon ni bana alai secara tidak langsung nunga adok tulu mobil nami hiraido rupani. Hamuak kadongan adong do berita mardonga poda adong masada na tua-tua na sangat ahli menilai gambar-gambar lukisan. Ala ni ahli ni amaton juk do inna ibana di juga bejuri rupani diaka pertandingan. Jala hasil penilaian na ba jarang do melese. Di sadetiki adong mapameran lukisan di kota ni amaton. Marwad do sia desa na walu patuduhon aka hasil lukisan na sidabi. Terbigi amat toma ulau ni didok matuinata asalaho na sida mamereng pameran lukisan ni. Amat taon nunga matua jalai ko pake kasamata na maibana asabui takas marnida. Manang nabuha may sahali lupa ma amatay mabuan kacamatana ketinggalan di jauh. Dan mungkin bialapon na ala atar holang sian bagas na inganan pamerani. Jadi duksaha ninna amat tau dohot inatay di ruang pamerani sede-sede ma di pareso amat taun lukisani. Di bahini ba nama nilai tuaka lukisan na binereng nai. Tep sah ma amat itu sede sudut adong ma di si kaca nama cai belga. Di berengi ba nama di kacai gobaran nama cai roasi tutu. Muruk-muruk mai bana alani gobaranon. Didok mah was hadung disol lukisanon ruamai pasisi mai siar ruanganon ninna ibana matu panitiai merhiti inatai gugu maswarana ala nahurang setuju ibana di lukisani Roma inata merhusip tu amat tau didok mah panangit suarami mai lahita ngasudi mata ni halak bulang tu hita di bai suarami inna inatai ma marhusi rupani tu amatai. Di botohodo lukisan ni ise na nidami ninna inatai ma dihusip po tu amatau sa sitong nadang lukisan ni ay kaca kosong dui tanpa gambar. Alai ala jongjok ko dijulu ni kacai gabi terida ma gambar mudisi. Jadi nani dok mirwa hodoi gobar mudui ninna inatau matu amatai mabigi gabi maila may bahna gabi laus ditugi ho may natai mulak alanunga maila situtui bahna. Hamwa kadongan saha porsiaun jujuk do songoni songon nani dok digijang nakining ani anggo menilai halak boido murah halai mamereng diri niba macai maul. Jadi bui do songo pengalaman ni amat tau rupani daksa dari bana bahwa na tampil di julunai ima diri na sadiri. Alai dung didok songo ni gabe laus maila sadiri. Hamu kadongan ujuni hamu madiri muna manang na di bagasan hapor siau kamu suli kitamu madiri muna. Ujilah dirimu sendiri apakah kamu tetap tegak di dalam iman. Selidikilah dirimu. Tadama dirim. Kenalilah dirimu. Unang jumulo halak menilai hita. Hita maparjulu menilai hita. Apakah kita layak? Apakah kita pantas? Apakah kita masih tetap tegak di dalam iman?
Unang sape di dok halak tu hita, dang ditadaho dirim, dang dibotoho tibam, ninna rupani. Hawa kadongan, hidup ini adalah ujian. Dusongon parsikolaido, iko diuji do ibana, asa diboto, naik kelas, manangdang. Asa dinyatakan lulus iko jolo testing do. Lam tibo parsikolahan na, lam tibo do nang ujian na. Lam tibo karejuni sasahalak, lam tibo do nang seleksina. Lam tibo jabatan ni sasahalak, totu lam tibo do ujian na. Dos songok kau di dulu kiru pani. Labbalga lam tibo hawi, angin nipe lam tibo do. Songoni manang hita halak Kristenon, si hutot Tuhani, terus do hita diuji. Apakah iman kita masih tetap sebesar biji sesawi, nasabatu ni syarum, manang naung laus mitop do. Manang naung magudang do gabe songok kau. Alani perlu do diuji. Di dia jalasa di hari ujion na. Hamwa kamang dohot tamuinang jabatan nang aka ulau taido ujiata. Contoh na rupani songon guru ibana tohodo guru na Kristen, songo supir ibana tohodo supir na Kristen, songo pertiga-tiga ibana tohodo pertiga-tiga na Kristen, dohot aka ulau na asingido pe. Hamwa kadongan saha porseaun, asing ni na mangujuni diri ni basa diri, menguji diri sendiri, menyelidiki diri sendiri, harong dope manang napiga nari di pasingoton Apostel Paulus turuas ni huria na di Korintusi. Ima na perjulu asa sailasma rohana sida. Bersukacitalah ima di dok rupani. Marlas ni roha ditikiadong si halas sonon na somal lui. Alai bohado bahenom marlas ni roha atik pe godang na pajut roha. Na paduahon asasai olo na sida patuguon. Usahakanlah dirimu supaya sempurna. Memang dangadong jol mana sempurna di portibion. Na disempurnakan dohita sudi. Alani oloma dipatugu, oloma disempurnakan. Na patuluhon asasai olo na sida apoan. Terimalah segala nasihatku. Mau dinasehati. Hamu kadongan dak sudiolo dongat dinasehati manang diapoi. Apalagi mamolo atar ditoruni kalas na dihilala na mangapoi i. Mamitor didok do di bagasar rohana. Apalahoma mangapoyaw, apalahoma mangajariyaw, apalahoma mamudayaw, mamitor ninna do rupane. Totu molo ni apoan sadahalak asaho do ibana di hajong-jongan na. Unang manibil siya dalan na sitongi. Tang namang gurui. Alay mangapoi do. Paingoton tu hal-hal na positif. Ada ngadong jol mon nakin idok rupani na sempurna. Jadi na masih paingotan na masih apoan do hita. Na paupaton asasada pikiran na sida. Sehati sepikirlah kamu ninna disi. Berbeda pendapat hal na biasa doi. Apalagi nabida pendapatan nati. Alay manang bohape, molo na yang iahad do akana umuli tujulu, mau tidak mau ikor radido sa pikiran. Boydo pikiran tay gabi pikiran ni dongan. Ia sui sebalik na, pikiran ni dongan ni gabi pikirata. Unang sibuan pikiran nabi. Ido na yang dohonon na. Sa pikiran mahamu. Jalan na palimahon, asa diraduti damai. Hiduplah dalam damai sejahtera. Molo didok damai sejahtera berarti shalom. Shalom lapatan nasional, sejahtera, makmur, aman. Dau sianaka hagut turun. Harung dui daun saya songon nadame hape naso masih pakulingat do. Dang marbada, aledang masih pakulingat. Sahira nadame ma idau rupani. Aledang marbada nasida. Hape naso masih pakulingat do. Tutudang dame nasi songoni nanidok na dison. Napaunopon asa masih tabian marhite umana badia memberi salam dengan cium kudus. Cipika-cipiki mara nanidok nyonate.
Molo hala Eropa, dohot hala Amerika, molo pa Jepang, mamitor masih haola do jala masih umado rupa nini ida. Anggo hita, hirana tabu do pesongoni. Atik penunga adong yan, sada-sada. Narumikot na masitabianido, dang na masiumaniate. Lapatan na molonunga olo masitabian, memberi salam, dauma akabada-bada, dohot akaparsalisian. Tutu halak namarbada do, naso olo masitabian. Jadi tadda ni namardame rohana, olo masitabian, saling memberi salam. Jalan apa pituho didok, asa saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata, dohot parsauran nito di porbadia mahamu saluhutna. Jadi asini roha, dohot holong ni rohani debata ima, dohot parsauran nito di porbadia ima, nasay madongani huriai, nang namadongani hita. Akaima si paingot ni Apostol Paulus tuhuria na di Korintusi, lausido nang si paingot nang tuhita di bagasan partikiano. Taulahom may, jalata auhom may, asa jupang akalas ni roha di ngulu tabi. Amen, martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami, pasu-pasuhom may, asa di perbuihoni, perbuih na tonggi, perbuih na denggan. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amen.